اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع ولي الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. زیارت عاشورا می‌خوانیم به نیابت از شهدا، امام الشهدا، اموات گذشتگان، حقداران، علما، صلحا، فقها، قربة الله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا خيرة الله وابن خيره، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثار والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. روز عاشورا صدا بزن ارباب تو یا ابا عبد الله، یا ابا عبد الله. لقد أظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسس أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برأت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، إني سلم لمن صار
مقامكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانا، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي. آقا جان پدر و مادرم به فدای سر شما آقای خوبم. لقد عظم مصابي بك فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعل لي عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، إني أتغرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برأت إلى الله وإليكم منهم وأتغرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحق وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن صالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي يكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقنا البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. فأسأله أن يبلغنا المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاريكم مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وغايما
وأسأل الله بحقكم وبالشان الذي لكم عنده أن يؤتيني بمصابيبكم أفضل ما يؤتي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعل لي في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن أكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتل الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. روز عاشورا روز ارباب بکفن حسین ابن علی. آی حاجت دارا زیارت عاشورا خوندیم از خدا بخوایا فرج امام زمانمون رو برسونه تو این روز. چشم ما به جمال نورانی آقا روشن و منور بشه. السلام علیک یا ابا عبدالله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا يجعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. همونجا تو خوناتون نشستین از همین راه دور بر باب بی کفنمون سلام بده. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین
وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني، وابدأ به أولا ثم الثانية والثالثة والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا، ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. سر به سجده شکر بگذار، خدایا شکرت نمردیم و یه محرم دیگر رو دیدیم، دونستیم برا مالامون عزاداری کنیم. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. فرج امام زمان، خوشنودی دل مادرمون فاطمه زهرا، صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamualaikum, brothers and sisters, mu'mineen and mu'minat. Welcome to our program for today. Today is the 10th of Muharram, marking the day of Ashura. So we will begin today's program, inshallah. Before I forget, I just want to thank our brother Said Ahmad John Jawad. Excellent, mashallah, ahsant. And Ziyarat Ashura, your side was beautiful. Thank you so much. So now we'll begin with our dear brother Murtaza John Shasamand. Will be reciting the Holy Quran for us with the long salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. سلام. Salam Murtaza John. خوبستی؟ بفرمایید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر، وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد
النخل ذات الأكمام صدق الله العلي العظيم. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad. Ahsan. Excellent job, Murtaza Jan. You read so beautifully. Thank you so much. Assalamu alaikum, dear brothers and sisters. Welcome to our program for today. Today is the 10th of Muharram, marking the day of Ashura. Today we commemorate our Imam of our third Imam, Imam Hussain alayhi salam, and his 72 faithful companions that sacrificed everything they had for Islam and for us. They stood against injustice, oppression, inequality. And Assalamu alaikum, Agha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Azzam Allah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Thank you. So without taking any more of our mu'mineen and mu'minat's time, let us please recite a loud salawat for the well-being of Agha Qazwini, which we are so honored to have and blessed. And in addition, for the well-being of our mu'mineen and mu'minat in these difficult times. Let us recite a loud salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shall we start the maqtal, inshallah? Inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah wa ala ahli baytika al-madhlumin. Sallallahu alayka ya Sayyidi wa ya Mawlaya ya Aba Abdullah. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة يا غريب يا شهيد كربلاء فيا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بإمامنا أبي عبد الله الحسين. Today is the day of Ashura. We begin by offering our condolences to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. For if he was present today, we'd all go to him and offer our aza and condolences for the martyrdom of his grandson Hussein. On this day, we give our condolences to Al-Imam Amir al-Mu'mineen, the commander of the faithful, Ali ibn Abi Talib. We offer our condolences to Lady Fatima salamullahi alayha for the sacrifice of her son Hussein. We give our condolences to Al-Imam al-Hassan for this tragedy in Karbala. And on this day, we give our condolences to the master of our time, Al-Imam Al-Mahdi Ajjalallahu Ta'ala Faraja. The Imam alayhi salam, who in Ziyarat al-Nahiya says, I cry morning and night for the tragedy of Hussein, to the point where instead of tears, I cry blood. Addamallahu laka al-ajra ya sahib al-zaman. On this tragic day of Ashura, when you remember the tragedy of what happened to your grandfather Hussein,
to your aunt Zainab. There is no day like the day of Ashura, for the greatest tragedy in history happened on this day. It is indeed a very difficult and tragic day. Now, my dear brothers and sisters, we will recite the maqtal of Imam Hussein alayhi salam. This maqtal is recited only on this day, once a year, as we do not have the heart to really listen to the maqtal of Imam Hussein except on such a day, the day of Ashura, because no heart can handle to hear about the tragedies that befell Al-Imam Al-Hussein salawatullahi alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Imam Hussein alayhi salam woke up on the day of Ashura and prayed the morning prayers with his companions. Then he stood and addressed them and told them that Allah has permitted your deaths and my death today, so have patience and fight. Today is our day. Then he prepared them for the battle, and they were about 82 brave and courageous warriors, his companions and his family members, all ready to fight the enemies. Zuhair ibn al-Qayn was entrusted with the right wing, and Habib ibn Madahir with the left wing of the Imam's army. The standard was given to Al-Abbas because he was the bravest and the most courageous. On the other hand, Umar ibn Sa'ad, may Allah curse him, the commander of the army of Yazid, had organized his army and came out with 30,000 troops to fight Al-Imam Al-Hussein. Amr ibn al-Hajjaj was entrusted with the right wing, and Shimr ibn Dhil-Jawshan with the left wing of Yazid's army. Azra ibn Qais was put in charge of the horsemen, and Shibith ibn Rabi'i in charge of the foot soldiers. The standard was given to an evil man by the name of Dhuwayd. When the opposing army advanced towards Imam Hussein, he raised his hands and supplicated, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma anta thiqati fi kulli karb. Oh Allah, I put my trust in you in every tribulation. See how Aba Abdullah submits himself to Allah in these very difficult moments. You are my hope in every distress. You are my trust and provider in every affair that falls upon me. بله ببینید اینجا آقا امام حسین سلام الله علیه به خدا توجه می کند. امام حسین سلام الله علیه دستانشان را میبرد بالا، دعا میکند، به خدا پناه میبرد، میگوید خدایا هر مشکلی که من دارم من پناهم شماست. بله آقا میفرمایند و من آن را به پیشگاه تو آوردم، اون بلایی که نازل میشه، اون مصیبتی که نازل میشه و از آن به تو شکوه کردم و فقط به سوی تو رو کردم و نه دیگران و چاره اش را از غیر تو نجستم. پس تو مرا گشایش دادی و آن غمها را زدودی. خداوندا تو ولی من هستی، تو ولی هر نعمت و صاحب هر نیکی و غایت هر خواسته ای.
Then after the Imam finishes his dua, the enemy approached the tents of Imam Hussein alayhi salam and observed the fire that the Imam's companion had lit when they dug a trench around the tents so they could stop the enemies from charging and attacking at the women and the children from all directions. They just wanted them to come from one direction so the men could defend them. So one of the opponent's horsemen cried out loudly. He said, Hussein, are you rushing towards hellfire in this world? Before the day of resurrection, look at their cruelty. Imam Hussein alayhi salam asked, who is this person? It sounds like Shimr ibn Dhil Jawshan. They told him, yes, Aba Abdullah, this is Shimr ibn Dhil Jawshan. The Imam alayhi salam told him, no, you are the one who is deserving of the fire of hell. Muslim ibn Awsaja said to Imam Hussein, please grant me permission to kill him. I can strike him, he's within my reach. Imam Hussein alayhi salam said, no, I do not wish to start the battle. The Imam did not want to be the one to start the battle. He did not give him permission to start the battle by killing Shimr ibn Dhil Jawshan, even though he knew what a vicious man this was. Yes, O believers, when the enemies began to approach Imam Hussein, he called for his horse and he addressed them loudly so that everyone could hear. The Imam looked at them and he said, people, listen to what I have to say and do not rush me, that I may admonish you your duties toward me and explain to you the reason why I came to you. Indeed, my guardian is Allah, who revealed the book and befriends the righteous. When the sisters of Imam Hussein alayhi salam and the women of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, they heard this speech, they came out of the tents lamenting and crying, shouting, Wa Muhammadah, Wa Aliyah, Wa Fatimata. The daughters of Imam Hussein wept in a very loud voice. Imam Hussein sent to them his brother Al-Abbas and his son Ali Al-Akbar, and he told them, console them, try to stop their crying, because many, many days of mourning and tears are going to come. Let them save their tears for later. Yes, when the women calmed down, Imam Hussein alayhi salam continued his speech. He glorified Allah and he praised him, and he sent his blessings on the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. One reporter said, by God, I have never heard a speaker more eloquent than him in my life. Then the Imam alayhi salam said to them, trace my descendants and reflect upon who I am. Then think and rebuke yourselves. Do you think it is lawful to kill me and violate my sanctity? Am I not the son of your prophet's daughter? Am I not the son of your prophet's successor, Ali ibn Abi Talib? Did you not hear the well-known statement of the prophet about me and my brother? Al-Hasan wal-Husayn, Sayyida Shababi Ahlil Jannah. Hasan and Hussein are the masters of the youth of paradise. Then Imam Hussein said to them, if you do not believe me and you're in doubt, ask the companions of the Prophet, ask Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ask Aba Sa'id al-Khudari, ask Sahl ibn Sa'ad al-Sa'idi, ask Zayd ibn Arqam. They're all the companions of the Prophet, and they will confirm to you that they heard this from my grandfather. Is this not sufficient to stop you from shedding my blood? Ya Allah, what a heart of stone did his enemies have. Then Imam Hussein continued, okay, if you doubt what I have said, do you also doubt that I am the son of the daughter of your messenger? Do you doubt that I am the grandson of the Prophet? By God, there is no such person but me amongst the planet right now. Search amongst yourselves or in the entire world. Tell me whether you seek revenge for someone among you whom I have killed,
for property that I usurped or for an injury that I afflicted? No one responded to Imam Hussein. Then he called out, O Shibith ibn Rab'i, O Hijr ibn Abjar, O Qais ibn al-Ash'ath, O Zayd ibn al-Harith, did you not write to me, come to Kufa and we will fight for you, and now you have come here to kill me? They replied, no, we did not do so. We do not know what you're talking about. Imam Hussein alayhi salam responded, he said, Subhanallah, by God you certainly did so, but now you are denying it. At this point, Umar ibn Sa'ad moved forward toward the camp of the Imam, and he said, Dhuwayd, bring out the standard. He then put an arrow in his bow. He directed it towards the camp of Imam Hussein and released it, saying, bear witness that I was the first to strike. Thereafter, the two camps began to shoot at each other and the war effectively began. The companions of Imam Hussein here, one by one, they went to sacrifice their lives. All those great companions, it was during these moments that they fell to their martyrdom. Habib ibn Madahir, John ibn Huway, Wahab al-Kalbi, Zuhair ibn al-Qayn, Burair al-Hur, all of them. During this 1 hour, about 50 or so of the companions of Imam Hussein alayhi salam, they fell to the ground. Hardly any of the Imam's men escaped being shot by an arrow. The arrows came raining down on them. Yes, the Imam alayhi salam said to his companions, continue fighting. The war has begun. Your fate awaits you. Yes, then Imam Hussein alayhi salam, when his companions all were killed, only his family members remained. All of Ashab al-Hussein were now martyred in Karbala. When they were killed, Imam Hussein looked at the horizon. He looked to the left. He looked to the right. He saw all of them on the plains of Karbala, either beheaded or the arrows in their chests. They bled to death. The Imam alayhi salam, he stood and cried, Ya ashab al-safa wa ya fursan al-hayja, O the warriors of the battle and the horsemen of combat, why is it that I call you, but you do not answer me, and I seek your help, but you cannot hear me? Are you asleep? Please, my dear companions, answer my call. Or is it that your death has come between us, so you cannot hear me? Yes, it is this world that has betrayed you, or else you would not leave your Imam all alone in Karbala between the enemies. Then, O believers, in a very heartbreaking tone, Imam Hussein alayhi salam began to call on them one by one. Ya Habib ibn Madahir, wa ya Zuhair ibn al-Qayn, wa ya Muslim ibn Awsaja, wa ya Burair. Imam missed his companions. He called on them, but how can they answer you, O Abu Abdullah, when they're all massacred? No one from the companions of Imam Hussein remained now. Everyone was killed. Only those who remained were his household, 28 loyal, brave, courageous relatives of Imam Hussein, and they were determined to face death with their might and dignity. Yes, now came the turn for the family of Hussein. Do you know who was the first one to go out to the battlefield? The first of them to go to the battlefield was Ali al-Akbar. When Imam Hussein sent Ali al-Akbar to the battlefield and he gave him permission to fight, his eyes brimmed with tears. Then he looked to the sky and he said, Oh Allah, you are a witness against them.
that the most resembling person in appearance and character and speech to your prophet has come out to you. And whenever we would miss Rasulullah, we would look at the face of this young man. Now he has come to them. Oh Allah, bear witness what they are doing to us. Ali al-Akbar fought intensely and then returned to his father saying, oh father, Abba ya Hussein, al-atashu qad qatalani, وثقل الحديد أجهدني فهل إلى شربة من ماء. My dear father, do you see, thirst is killing me, and the heaviness of this armor and sword is exhausting me. Do you have a cup of water? Do you have something to give me? The Imam alayhi salam told him, my dear son Ali, be patient. Soon your grandfather Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi, he will give you from that heavenly cup. You'll never go thirsty after that. Yes, O believers, Ali al-Akbar farewelled his father for the last time. How difficult is this moment, Ya Allah. Then he went to his mother Layla and he farewelled her for the last time. He went to the battlefield. Ali Akbar courageously resumed the battle. Then, O believers, the tragedy came when one of those enemies by the name of Murra ibn Munqidh, he came and he said, may all the sins of the Arabs burden me if I do not deprive his father and mother of him. Ali Akbar continued to attack the people until this evil man Murra approached him. He made a surprise attack and he struck him on his chest. Yes, Ali Akbar collapsed on the head of his horse. When the enemy saw that, they surrounded him, shooting him with arrows, hitting him with their swords. At that point, Ali al-Akbar, as he fell to the ground, he called, Abba ya Hussein, alayka minni salam. My father Hussein, this is my final farewell to you. Yes, just as you promised me. Now my grandfather Rasulullah has given me a cup. I'll never go thirsty again. And my father, there's another cup waiting for you. Ali al-Akbar fell to the ground. Imam Hussein rushed to him, but it was too late. The Imam looked at the body of Ali. Ali was dismembered into so many pieces. You know what the Imam said? بني علي على الدنيا بعدك العفا. My dear son Ali, how can I live after you? There's no taste to life after you. You left me all alone now. پسرم جانم علی چه خوشی هست دیگه بابات بمونه تو این دنیا. ای علی منو تنها گذاشتی. میروی و میبری همراه خود جان مرا. ای علی جان صبر کن بابا ببین حال پریشان مرایا. Yes, the Imam alayhi salam, he asked the members of Bani Hashim to help him carry the body of Ali al-Akbar to the tent. Soon after, O believers, the nephew of Imam Hussein, Al-Qasim ibn al-Hasan, came and he told his uncle, Ya Aba Abdullah, oh my dear uncle, please give me permission to fight. Initially, Imam Hussein refused, but then Imam Hussein saw the letter of his brother Imam al-Hasan telling Al-Qasim to support his uncle Hussein when he sees him lonely in the battlefield. So finally, Imam Hussein gave him permission to go to the battlefield. Al-Qasim put on his armor and he went into the battlefield. This young beautiful boy that was like a shining moon went and bravely fought. Yes, then
Amr ibn, and he said these lines of poetry, in tunkiruni fa'ana najlul hasan سبط النبي المصطفى والمؤتمن. If you do not know me, then I am the son of Al-Hasan. I am the grandson of the trusted prophet. I am here to defend Aba Abdullah al-Hussein. O believers, he fought very courageously, but then the strap of his sandal broke. O believers, the tragedy came when he bent down to fix his sandal. One of those enemies by the name of Amr ibn Sa'ad ibn Nufail, he charged at him. He struck him, giving him a fatal blow. At that point, Al-Qasim, he fell to the ground. Assalamu alayka ya Amma. Peace be upon you, oh my dear uncle. These are my final moments. Al-Qasim ibn al-Hasan, he fell to the ground. Imam Hussein, like a lion, he charged, and he killed the man who killed Al-Qasim. And Imam al-Hussein sat next to Al-Qasim. The Imam told him, oh my dear Qasim, forgive me that you call on your uncle, but your uncle could not help you. Yes, what can I do, my dear Qasim? On the day of judgment, your father Hassan, your grandfather Rasulullah, will be the opponents of those who killed you, Al-Qasim. Then Imam Hussein alayhi salam, he took the body of Al-Qasim back to the tents and he put it next to the body of Ali al-Akbar. Ya Allah, imagine Abu Abdullah al-Hussein. He looks to the right, he sees the disfigured, dismembered body of his son Ali al-Akbar. He looks to the left, he sees his beloved nephew Al-Qasim killed. Ya Allah. But now the tragedy is intensifying, Ya Mu'mineen. One after the other, the relatives of Imam Hussein all advanced to the battlefield and they were martyred. Now only Al-Abbas, Abul Fadl Al-Abbas, Qamar Bani Hashim, he remained. Al-Abbas could no longer bear seeing his friends and family members being killed one after the other. He could no longer endure hearing the cries of the children crying, Al-Atash, Al-Atash. We are thirsty, we are thirsty. Al-Abbas came to Imam Hussein. He told him, my dear Imam, please give me permission to go out and fight. The Imam said, my brother Abbas, you are the bearer of my standard. How can I let you go? You represent my army. You're my last defender and the defender of these women and children. But he insisted. Imam Hussein told him, okay, if you have to go, then at least try to bring some water for these women and children. Al-Abbas alayhi salam mounted his horse and he headed towards the Furat River. 4,000 men were guarding the Euphrates, but Al-Abbas moved all of them out of the way. And finally, he reached the river. Oh, believers, he looked at the water. He saw his reflection in the water, but he remembered the thirsty face of Hussein. He remembered the cries of Al-Atash, Al-Atash, Tishnam, Tishnam. He remembered all these cries of the women and the children. So while he was in the river about to drink, he spilled the water when he remembered the thirst of his brother. And he began to speak to himself. يا نفس من بعد الحسين هوني وبعده لا كنت أن تكوني هذا حسين وارد المنون وتشربين بارد المعين تالله ما هذا فعال ديني. He basically addresses his soul. He says, Ya nafs, O soul, humble yourself before Hussein.
This is Hussein being surrounded by death, and you want to drink water? La wallah, I swear by God, that's not what my religion teaches me. I will be loyal to my mother. Basically, I will die like my brother Hussein. Yes, oh believers, he threw the water, and he filled the bucket with water, and he headed towards the tents of the women and the children. As he was heading back to the tent, oh believers, they realized that if Hussein and Abbas would drink the water, they would regain their strength and they would eliminate them. So Umar ibn Sa'ad said, don't let him go back to the tent, surround him from every side. Yes, oh believers, they surrounded Abul Fadl al-Abbas alayhi salam from every side. Then one of those evil men, he was hiding behind a palm tree. His name was Zayd ibn al-Raqad al-Jahni. This evil man, he ambushed Abul Fadl al-Abbas from behind, and with his sword he struck on the right arm of Abul Fadl al-Abbas. He cut the right arm of Abul Fadl al-Abbas, and then he said, Wallah in qata'tumu yamini, I swear by Allah, if you cut my right hand, you think I'll stop? I'll never give up. Abul Fadl al-Abbas still had hope. He still tried to go to the tents. He held now the bucket, he held the bucket with his mouth and his sword with his left arm. He still had the hope to take the water. But then, oh believers, another enemy, he came out of nowhere. He charged at Abul Fadl al-Abbas. This time he struck the left hand, the left arm of Abul Fadl al-Abbas. Now he lost his sword. But oh believers, Abul Fadl al-Abbas still had some hope because he was still carrying the bucket. Maybe I'll still make it to the tent. Ya Allah, what happened to you? Ya Abul Fadl al-Abbas, no hands. How can you fight now? Ey Ahl Haram dast alam dar juda shud. Ey Ahl Haram dast alam dar juda shud. سقای حرم با دولب تشنه فدا شد. Ya Allah, what happened to you? Ya Abul Fadl al-Abbas. Allahu Akbar. شد جدا دست علم دارم تنها ترین یارم. Imagine Imam Hussein now. He's watching from far. He's seeing that these enemies have surrounded his beloved brother. But oh believers, Abul Fadl al-Abbas, he still had some hope. So he still tried to go towards the tent. But then, oh believers, the tragedy came when they shot an arrow that went right through the bucket of water. It spilled and all the water spilled. Abul Fadl al-Abbas, at that point he stood. وَقَفَ مُتَحَيِّرًا. آقا متحیر بودن. چیکار بکنن؟ What can he do now at this point? Go to the tent? There's no water. What's the point? Fight? How can you fight when you don't have two hands? Ya Allah. At that point, they shot him with arrows. One of those enemies, he attacked him with an iron rod. He struck him. He smashed his head. Abul Fadl al-Abbas fell to the ground. Akhi. Normally he'd call him my Imam, but this time, Akhi, Aba Abdullah, alayka minni salam. Aba Abdullah, my final salam to you, my final farewell. Imam Hussein rushed to the scene to see what was happening. Oh believers, those who saw Imam Hussein, they realized his back was bent. The Imam could not stand up straight. The Imam looked at Abul Fadl. The water spilled, his two arms cut, his head smashed with an iron rod. There is a spear or an arrow in his eye. At that point, the Imam says, Akhi, الآن انكسر ظهري وقلت حيلتي.
My dear brother, now my back has been broken. I lost you. That's it. There goes my army. There's no hope anymore. We are effectively defeated in this physical battle. I lost the defender of my army. Ya Allah. Ya Allah, Imam Hussein alayhi salam. You know what he did? You know how the woman found out that Abu Al-Abbas was killed? Imam Hussein didn't carry the body of Abu al-Fadl back to the tents. Ali Akbar, he took him. Al-Qasim, he took him, but not Abbas. He kept him there by the river of Furat. You know what Imam Hussein did? Al-Abbas had a tent. It represented the banner of the army. Zainab, Sakina, they're watching. What is Hussein doing now? Any news from Abu Fadl al-Abbas? Any news from him? They saw Imam Hussein coming back to the tent. He went to the tent of Abu Fadl al-Abbas. He took the pole of the tent and he struck it down. At that point, the woman realized Abu Fadl al-Abbas was gone. They began to cry. Wa Abbas, wa Agha. Ya Allah. Imam Hussein now lost all the men. There was no one to help him. Imam Hussein, all he could see is women and children crying. Al-Atash, Al-Atash. We are thirsty, we are thirsty. At that point, Imam al-Hussein, with a very heartbreaking tone, he said, Ala hal min nasirin yansuruni. Is there anyone to help me? Ala hal min dhabbin yadhubbu anna. Is there anyone to protect us? Anyone to help these women and children? One narration says Imam Zayn al-Abidin alayhi salam, he was lying down in the tent. He's extremely ill. He cannot move. But when he heard his father crying, he forced himself to stand. He was leaning on a cane and he was dragging his sword. It's as if he was telling, Father, I'm here for you. He tried to come out of the tent. Imam Hussein said to Zainab, Zainab, don't let him come out. If he's killed, the progeny of Rasulullah will be cut off. He cannot come. Take him back to the tents. The woman, they took him back to the tents. Ya Allah. Oh believers, but there was one soldier left. He was 6 months old. Zainab came to Imam Hussein. She told him, Abu Abdullah, he's dying from thirst. See if you can get him some water. Ya Allah. Imam Hussein carried his son Abdullah al-Radi Ali Asghar. He took him to the battlefield. He told them, oh enemies, if you have no mercy on me, then what's the sin of this baby? You see, he's dying from thirst. Give him some water. Yeah, some of them, they felt bad. They said, let's give him water. Some said, no, they don't deserve any water. When Umar ibn Sa'ad at that point, he looked at Harmala, who was a very experienced archer. And he told him, Ya Harmala, iqta' niza' al-qawm. Oh Harmala, end the dispute now. Harmala knew what he had to do.
He said, I saw the whiteness of the neck of Ali Asghar while Imam Hussein was carrying him. He took out a three-headed spear, a three-headed arrow, and he shot Ali Asghar with it. It pierced his head. Imam Hussein said, "Hawwana ma nazala bi annahu bi'ayn Allah." When he saw the blood gushing, he said, "Oh Allah, what gives me consolation, what gives me patience is that you're watching." But he saw his beloved Ali Asghar slaughtered in his arms. Ya Allah, بسفيدي قلويته كثيرة نكات أصغر رسمك وفيست بقير الندى مهمان را Ya Allah, دست پایی زدی و باز تبسم کردی ای علی اصغر. Yes, you know, Ali Asghar, he took out his arms from the swaddle. One narration says he smiled as if he's saying, Father, this is how they give me the cup of water. Ya Allah. Imam Hussein alayhi salam then took him back to the tent. The women and the children, they saw Ali Asghar killed and massacred. Oh believers, now we approach the final part of the Maqta. This is Ashura Day. Don't hold back your tears. This is the most tragic day. Now, the tragedy of Imam Hussein himself comes here. Imam Hussein now saw that it's time for him to fight. He moved towards the enemies, raising his sword. He fought like a lion and killed many of them. Umar ibn Sa'ad yelled, this is the son of the killer of the Arabs. This is the son of Ali ibn Abi Talib. Do not spare him. Surround him and fight him. The enemy surrounded the Imam and shot many arrows at him. Imam Hussein alayhi salam shouted at them. He told them, O followers of Abu Sufyan, if you have no religion at all and do not fear Judgment Day, then at least be free men in this world. They told him, what are you trying to say? He told them, as long as I'm alive, do not attack the tents. They said, okay. Imam Hussein went to the last time to farewell his family and children. Imagine this final meeting with Abu Abdullah al-Hussein. He called on them one by one. Ya Zainab, wa ya Kulthum, wa ya Sakina, wa ya Ruqayya, wa ya Rabab. عليكن مني السلام هذا آخر الاجتماع وقد قرب منكن الافتجاع. My salam to you, O ladies. This is the final time, the last time that we shall meet. The tragedy has come near. And know that Allah will protect you. Know that your reward will be with Allah subhanahu wa ta'ala. He shall punish your enemies and He shall compensate you. Yes, O believers. At that point, Imam Hussein, he was now ready. He wore his full armor. He sat on his horse going out to the battlefield. As Imam Hussein was about to go to the battlefield, he heard a faint voice calling on him. Imam Hussein looked back. He sees his beloved Sakina, Sukaina. Yes, my dear daughter, what do you want? I just said bye to you. I'm going. Oh, believers, yes. You know what she said? She said, Father, come down from the horse. I have a request. He comes down from the horse. She tells him, Father, my beloved Hussein, put your hand on my head. Wipe my head like they do to the orphans, because soon you shall be killed and there will be no one to comfort me. Allahu Akbar. Imam Hussein embraced her. He told her, Sakina, you're breaking my heart. Allah is with you. Go back to the tent. Yes, the Imam alayhi salam, he tried to go to the battlefield. This time he also heard another voice calling on him. What is it this time? The Imam looked back. Zainab's calling him. Come Habibi, come my dear brother. Why Zainab? I have to go. I just farewelled you. Hussein, I must do something. Please come. Imam Hussein came down from his horse.
He approached Lady Zainab alayha salam. She told him, Aba Abdullah, show me your neck. Let me see your neck. Imam Hussein uncovered his neck. Lady Zainab, she kissed Imam Hussein on his neck. Then she looked towards Medina. She faced the direction of Medina. She said, Assalamu alayki ya ummah. My dear mother Fatima, I fulfilled your will and request. Imam Hussein told her, Zainab, what will, what request are you talking about? She told him, Hussein, when I was young before my mother died, she told me, when you see your brother Hussein lonely one day in the battlefield, I have a trust and amana, a request. Kiss him on his neck for me. Tell him this is from your mother, because that's where the sword shall cut his neck. Imam Hussein breaks into tears when he hears the name Fatima, his beloved mother Fatima. Ya Allah, the tragedy is nearing, oh believers. The Imam says his final farewell. He goes out to the enemies. He begins to fight them like a lion. But then, oh believers, they surround him from every direction. Those cowards, they could not take one-on-one combat. They begin to strike him with stones, with spears, with arrows, whatever they could. Then Abu al-Hutuf al-Ju'fi, may Allah curse him, he shot Imam al-Hussein with an arrow on his forehead. Ya Allah. Then another arrow was shot in the chest of Hussein. The Imam alayhi salam pulled the arrow. The blood started to flow, gushing from his body. The Imam collected that blood. The first time he threw it towards the sky, and he says, oh Allah, what gives me patience is that you're watching, you're with me. Then he filled his hands with blood the second time. He stained his beard, his blessed beard, with blood. And he said, هَكَذَا أَلْقَى جَدِّي رَسُولَ اللَّهِ. This is how I want to meet my grandfather, Rasulullah, stained with blood. I will tell him, grandfather, this is what they did to me. Ya Allah, Imam al-Hussein alayhi salam, in these final moments, look at the iman of Hussein, oh believers. In these moments, he's bleeding to death. He's surrounded with the enemy. He does not object to Allah. He says, Bismillahi wa billah wa ala millati Rasulillah ilahi ridan biqada'ik la ma'buda siwak. Oh Allah, I fully submit to you. Oh Allah, I only worship you. Help me, oh Allah. Take me to you, Ya Allah. Yes, oh believers. Now Imam Hussein remained powerless on the ground. Get ready, the tragedy is coming. He was losing more and more blood. The enemies, Umar ibn Sa'ad told him, go and kill him. What are you waiting for? Every time one of the enemies comes to kill the Imam, he ran back yelling. He says, by God, I could see the eyes of Rasulullah in his face. I can't kill him. I don't have the heart to kill him. Oh yes, oh believers, then one of those enemies by the name of Zar'a ibn Shuraik, may Allah curse him, he struck Imam Hussein on his shoulder. Another enemy, he hit Imam Hussein on his blessed mouth. Another enemy struck the Imam in his chest. Imam Hussein is saying, oh Allah, give me patience. Ilahi sabran ala qada'ik. Ya Allah, now Zainab is watching. Zainab is now on a hill. The Imam was in a low-lying area. Zainab comes to see what's going on. She sees Hussein, her beloved brother, surrounded. He's on the ground bleeding to death. When she sees the sight of Hussein in that situation, she says, Wa Muhammadan wa Aliya. I wish the world is destroyed right now and there's no one to help Abu Abdullah and Hussein. Then she yelled at Umar ibn Sa'ad. She told him, أَيُقْتَلُ Abu Abdullah wa anta tanzuru ilayh. Umar ibn
inside. You have no heart. You're looking at Hussein being killed, and you just stand there. Ya Allah, وَيْحَكُمْ هَلْ فِيكُمْ مِنْ مُسْلِمٍ. Woe unto you, you evil man. There's no Muslim amongst you. You claim to follow Rasulullah. Rasulullah is his grandfather. How can you do this to him? Yes, Umar ibn Sa'ad replied, Zainab. You know what he said to Zainab? This was his reply. قال انزلوا إليه وأريحوا. He says, go down to him, relieve him, meaning kill him. Oh believers, no one dared at this point to go and kill Aba Abdullah except that evil man. Here comes the tragedy. Can you imagine the condition of Imam Hussein? He's covered with his blood. He's sustained hundreds of injuries at this point. He's on the ground powerless. But now Shimr ibn al-Jawshan, he comes to Aba Abdullah and he kicks the Imam. Ya Allah, this is the tragedy now. He kicks Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. He strikes Al-Imam Al-Hussein on his chest, on his face 12 times. Zainab is watching. She sees Shimr taking out a dagger. Mi Davidu man, mi Davidam. وسوية مقتل منسوية قاتل يا الله ومين نشستو مين نشستو وروسينا من در مقابل ومي كشيدو من مي كشيدو يا الله ومي بريدو من مي بريدو يا الله. Oh believers, I don't know how to say this. Shimr is sitting on the chest of Abu Abdullah. I don't have the energy to tell you what happened. Zainab is watching. All I can say is suddenly a fierce wind began to blow. Yes, there was a dust storm in Karbala. Ya Allah. All Zainab could see is the dust flying everywhere. She could not see what's happening to Abu Abdullah al-Hussein. Then suddenly, when the dust settled, Zainab sees the head of Imam Hussein on the spear. حسينا وحسينا وحسينا حسينا وحسينا وحسينا غريبا وغريبا وغريبا مظلوما ومظلوما ومظلوما حسينا وحسينا وحسينا حسينا وحسينا وحسينا غريبا وغريبا وغريبا شهيدا وشهيدا وشهيدا حسينا وحسينا وحسينا حسينا وحسينا وحسينا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. Everyone together with a broken heart. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. لا إله إلا الله. عظم الله أجورنا وأجوركم. بفرمایید. اللهم صل على محمد و آل محمد. وجه فرج الشريف.
My sincerest condolences to all our mu'mineen and mu'minat, and to you, Agha Qazwini. Inshallah, we'll see you again tonight for tonight's program at 8:25 p.m. Inshallah, as we commemorate Sham tonight. So next, we'll begin our Farsi portion of today's program. بینندگان عزیز، سلام باز هم و همه تسلیت عرض میکنم بر همه مؤمنین و مؤمنات. انشالله حمید رضا جان طلوع تهرانی ذکر مصیبت میکند انشالله با صلوات بلند. اللهم صل على محمد و آل اللهم صل على فاطمة وأبيها وبنيها وسر المستودع بعدد ما خاطبي الموت روز عاشورا به برادرشون آقا ابی عبدالله الحسین کار خودش رو عشق مثل همیشه کرد دیگه باید بری یعنی کارش نمیشه کرد برای تو زنده هم من این ارث مادریه ازت جدا نمیشم این حق خواهریم حسین جان الان سر تو آغوش خواهره اما یک ساعت دیگه دعوا سر اما داری میری کجا میخوای بری این دم آخری چقدر
باشیم حسین هرچی که پیش اومد باید کنارم باشیم حالا بریم تو گودال ببینیم چه خبره ظهر عاشورا مادرمون فاطمه با پهلوی شکسته‌اش داره همه صحنا رو میبینه بنیه قتلوک اشارا مرحوم مجلسی میگه شم تا رسید تو گودال اولین کاری که کرد برکلت رجله یه لگد به پهلوی آقامون زد اینجا زینب خودش اومد تو گودال کنار ابی عبدالله هی به شم گفت بلند شو بچه‌هاش دارن میبینن اینجا جای پیغمبره اینجا ابی عبدالله یه نگاه به خواهر کرد گفت ارجعی خیل انفستان ابی عبدالله میدونه زینب ببینه طاقت نداره برگشت به زینب گفت برگرد به سمت خیمه زینب باید گوش کنه اطاعت برادرش رو باید عمل کنه اما وقتی داشت برمیگشت سمت خیمه هی دید رقیه داره میدوه میاد عمه با آستین دستاش میخواد جلوی رقیه رو بگیره که شاید نباشه تو گودال چه خبره حسین اما شم آمد فقط شم مونده بود و حسین و شم رو جالسون علا صدره از سر ارباب معماور رو برداشتن حسین تو گودال شم نشسته رو سینش محاسن حسین رو تو دستش گرفته ابی عبدالله چشماشو باز کرد نیمه رمقه نیمه جونه آسمون رو دود میبینه ابی عبداللهی که 1950 زخم رو بدنشه یه نگاه به شم کرد گفت میشناسی منو نالجیب گفت بله که میشناسم انا شمر ابن زلجوشن ابی عبدالله گفت شم بیا این دم آخری مثل هر توبه کن هنوز دیر نشده اما شم چی گفت شم گفت حسین شنیدم بابات ساقی کوثر بوده شنیدم بابات تشنه‌ها رو سیراب میکرده الان بابات کجاست که بیاد یه قطره به ادام بده گفت اسم بابای منو نبر صدق جدی یا رسول الله جدم بهم گفته بود که تو منو میکشی نانجی بلند شد گفت حسین یه کاری میکنم دیگه منو نبینی بدن ابی عبدالله رو برگردون
تو بالا بیار بگو مظلوم حسین مظلوم حسین مظلوم حسین اللهم لا نقبل ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الشريف. جاقا اسم زدن بفرمایید. اللهم صل على محمد وآل محمد. بر خاتم انبیا محمد صلوات. امشب رسول اکرم نوحه‌گر حسین است. زهرا کنار جسم از خون تر حسین است. آن غنچه‌ای که بینی نشگفته کشته پر پر، آن غنچه‌ای که بینی نشگفته گشته پر پر، سرباز شیرخواره یا اصغر حسین است. آن نوجوان که بینی فرقش دو نیم گشته، نور دو چشم لیلا، نور دو چشم لیلا یا اکبر حسین است. آن سر و قد که بینی دستش ز تن فتاده، آن سر و قد که بینی دستش ز تن فتاده، سقای کودکان یا سرلشکر حسین است. آن پیکری که بینی افتاده سر ندارد، قرآن ناطق حق یا پیکر حسین است. آن بلبلی که بینی نالان کنار گلها، بانوی روز محشر یا مادر حسین است. آن کودکی که بینی مجروح گشته پایش، دردانه پیامبر یا دختر حسین است. آن باغبان که بینی قدش خمیده از غم، آن باغبان که بینی قدش خمیده از غم، آن قهرمان صبر است یا خواهر حسین است. این لاله های رنگین در کربلای خونین از جبهه عدالت یا سنگر حسین است. از جبهه عدالت یا سنگر حسین است که بر حبیب خدا ختم انبیا صلوات، بر روی اطهر سالار کربلا صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الشريف. السلام علیکم حاجی آقا. چطور هستین؟ خوب هستین؟ خسته نباشین. من قبول کنید تسلیت عرض میکنم برای شما و همه مؤمنین و مؤمنات. برای شما تسلیت عرض میکنم. هر وقتی که شما آماده هستین حاجی آقا بفرمایید. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الشريف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبو القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات والأرضين الحجة ابن الحسن، روحي وأرواح العالمين له الفداء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم ومبرم الفرقان العظيم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسین. روز عاشوراست برای تسکین قلب نازنین و سلامتی وجود مبارک حضرت امام زمان علیه السلام. همه با همین دعای سلامتی را با هم بخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ای اشک ماتمت برخ ملت آبرو و از طفیل خون تو اسلام سرخ رو. حسین آقا دین را تو زنده کردی و خود کشته گشتگی و یافت از فیض خون تو دین نبی علو. گر آب را بروی تو بستن کوفیان آوردی آب رفته اسلام را بجو بی پرده اهل بیت تو گر شد شتر سوار لیکن نمودی
پرده اسلام را رفو در رتبه امامت تو گفتگو نمان زینب چو بایزید لعین کرد گفتگو دادی تو غاز حسین آقا دادی تو غاز پیکر اسلام راز شرک از خون فرق خیش تو تا ساختی وضو طالب همیشه طالب صحرای کربلا است یا رب برار آنچنین و دل دارد آرزو با جمیع آرزومندان. سلامتی آقا امام زمان و همه عزاداران حسینی صلوات نعت فرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. قبل از هر سخنی عرض تسلیت و مناسبت شهادت سید جوانان بهشت حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام، برادران، فرزندان و اصحاب و یارانش، نخست خدمت حضرت حجت امام زمان علیه السلام و ثانیاً خدمت همه شما عزاداران حسینی عرض تسلیت دارم و از خداوند متعال عاجزانه تمنا داریم و می‌خواهیم که ما را از جمله پیروان آقا امام حسین علیه السلام محسوب و محشور بگرداند. روز عاشوراست، سخن زیاد است، فقط مختصراً تا جایی که وقت اجازه میده امروز میخواهم در رابطه با اهداف قیام و نهضت عاشورای امام حسین علیه السلام خدمت شما مطالبی به عرض برسانم. یک نهضت و قیام را، هدف هر نهضت و قیام را از دو طریق میتوان شناخت. یک از روی سخن، حرف هایی که رهبر آن قیام میزنه، و دوم از روی عمل کردی که داره. ممکن است بسیار پیش آمده کسانی که حرف های زدن که ما چنین و چکان میکنیم برای اینی که دیگران را به خودشان جلب کنن، برای اینی که بخواهن خودشان به قدرت برسن، اما میبینیم عملشان با سخنشان مغایرت داره و نمونه های زیادی در تاریخ داریم. از جمله بنی العباس، وقتی بنی العباس میخواستن به قدرت برسن، سخن و شعارشان این بود که ما میخواهیم حکومت را از بنی امیه بگیریم و در خدمت اهل بیت پیامبر باشیم. ما میخواهیم، عیناً سخنشان این است که ما میخواهیم به اصطلاح اون شتربان اهل بیت پیامبر باشیم، اما در عمل کاملا برعکس عمل کردن. آنچه گفتن هرگز عمل نکردن و تاریخ دارد که چقدر از اولاده پیامبر بزرگوار اسلام را به شهادت رساندن، از جمله ائمه اطهار علیهم صلوات الله را که تاریخ درج کرده و مطلب در این باره زیاد است. اما بیاییم، چون مختصر میخوام عرض کنم، در رابطه با
نهضت و قیام عاشورای امام حسین علیه السلام درست است امروز مصیبت بزرگی نه تنها این سخنرانان و منبری ها و روزخوان ها نیست، بلکه سخن بزرگان است، سخن ائمه اطهار است که فرمودند لا یوم کیوم یا ابا عبدالله، هیچ روزی مثل روز عاشورا مصیبت بزرگ نبوده. اما گریه کردین، مقتل خوانده شد، خدا حفظ کنین حاج آقای قزوینی را به زیبایی مقتل خواندن، اشک ریختیم، گریه کردیم، عزاداری کردیم. هر قدرم گریه کنیم عزاداری کنیم کم است. چرا؟ برای اینی که امام رضا امام معصوم میگه که در نهضت عاشورا و مصیبتی که بر جد ما امام حسین علیه السلام رسید، اینقدر این مصیبت بزرگ بود که اقرح جفوننا، یعنی از بس که ما اشک ریختیم این پلکه های چشم ما زخمی شد. اما از طرف دیگرم برادران و خواهران بزرگوار، ما مهمترین موضوع برای ما اینه که ما از قیام و نهضت عاشورا چی درس میگیریم و چی پیام داره و چی تأثیری داره در زندگی روزمره ما عاشورا، تا بتانیم خود ما را حسینی بسازیم. اول ببینیم که امام حسین علیه السلام، هدف و قیام امام حسین علیه السلام برای چی بوده؟ عزاداری، سینه زنی، گریه کردن، همه اینها خوب، اما هدف اصلی امام حسین علیه السلام برای چی بوده؟ بیاییم در سخنان خود امام حسین علیه السلام دقت کنیم. از اون وقت از اونجا میدانیم که هدف آن حضرت در این قیام چی بوده. آیا رسیدن به حکومت و قدرت و مال و مکنت بوده؟ بسیاری از قیام ها و تلاش ها و مبارزه هایی که در دنیا صورت گرفته اهداف مادی داشتن، اما ببینیم امام حسین علیه السلام میفرماید هدف من از این قیام چیست. سخنان زیبایی داره که از جمله فرمودن الله الا ترون الحق لا یعمل به والباطل لا یتناهن. آیا نمی بینین که حق را فراموش کردن، به حق عمل نمیشه و باطل را پیروی میکنن. ببینیم این حق و باطل اول چی است و منشأ به کجا داره. برادران و خواهران بزرگوار، قرآن کریم میگه خدا حق است، دین حق است، پیامبران الهی حقند، قرآن کریم حق است و هر کسی که در این مسیر الله باشه در مسیر حق و اونهایی که مخالفت کنن با دستورات الهی اینها در جبهه باطل قرار دارن. مسئله عاشورا، نهضت آقا امام حسین علیه السلام این طور نبوده که فقط در 10 محرم سال 61 یک جریان اتفاق افتاد مثل جریانات دیگری که در دنیا اتفاق میفته و تمام شد. نه، این طور نیست. اصلا جریان مبارزه و جهاد و نهضت آقا امام حسین علیه السلام ریشه در حرکت انبیای الهی داره. این شعر زیبایی که آقای علامه اقبال لاهوری بیان کردن در یک مصرع شعر یک دنیا مطلب را بیان کردن، خیلی زیبا فرمودن که میگن موسی و فرعون، شبیر و یزید، این 2 قوت از حیات آمد پدید. یعنی مسئله حق و باطل، مسئله اینه که امام حسین علیه السلام که بر حق است علیه یزید قیام کرد، این فقط یک جریانی نیست که قبل از امام حسین علیه السلام نبوده بلکه قبل از او بوده، ولی مسئله امام حسین یک تفاوتی داشت که حالا عرض میکنم. پس بناهن مسئله حق و باطل
در طول تاریخ، یعنی از زمان آدم ابوالبشر، فرزندانش حابیل و قابیل، همین طور بیاییم جریان پیدا کرد در زمان حضرت ابراهیم خلیل، که ابراهیم خلیل در یک طرف، یعنی به طرف حق، مقابل نمرودی که باطل بود مبارزه کرد. حضرت موسی پیامبر در مقابل فرعون. همین طور می آییم همه پیامبران الهی در مقابل بطلانی که در زمانشان وجود داشت، از همه مهمتر بت پرستی بود، اینها مبارزه کردند تا اینی که زمان میرسه، در زمان این جریان میآید تا زمان پیامبر بزرگوار اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم. در زندگی پیامبر بزرگوار اسلام میبینیم، بررسی میکنیم. خیلی میخواهم اشارتاً و مختصر عرض کنم. پیامبر بزرگوار اسلام وقتی مبعوث بر رسالت شد، اینجا کاملا یک انقلاب، یک دگرگونی را در اون جامعه ایجاد کرد. یعنی اون مردمی که به قول قرآن کریم در زلال مبین بودن، در تاریکی ها به سر می بردن تا آنجایی که دخترانشان را زنده به گور می کردن، زنانشان را به قمار می بستن، اینها که از اخلاق به دور بودن، کارشان فقط جنگیدن بود، در فساد غرق بودن، پیامبر نازنین اسلام مبعوث بر رسالت میشه، تحولاتی را ایجاد میکنه، اینها را به الفت و برادری و اتحاد و اتفاق و همبستگی میخونه، به زنها احترام قائل میشه. این شرایط و معیارها را پیامبر بزرگوار اسلام عوض میکنه. همین جریان در همین طور ادامه پیدا میکنه. وقتی امیر المؤمنین علی علیه السلام به خلافت میرسه، همون سنت و روش پیامبر بزرگوار اسلام را پیروی میکنه. از جمله کارهایی که امیر المؤمنین حضرت علی علیه السلام انجام میدن اینه که عدالت را در جامعه اسلامی تحقق میبخشند و پیاده میکنند. تا آنجای امیر المؤمنین علی علیه السلام عدالت را در جامعه میاره که حتی خواهرش ام آنی به او اعتراض میکنه که یا امیر المؤمنین، تو امان قدری که برای من از بیت المال دادی، برای کنیز من هم دادی، پس من خواهر خلیفه هستم. اما امیر المؤمنین حضرت علی علیه السلام، این ابرمرد تاریخ که عدالت را در جامعه آورد، فرمودند خواهر عزیزم، برای من در کتاب خدا بین شما و کنیزتان فرقی نیست، باید همه را مساویانه از بیت المال قسمت کنم و برایشان بدهم. اینجاست بسیار اشارتاً عرض می کنم. اما وقتی بنی امیه به قدرت رسیدن، متاسفانه با اون زور و تزویری که داشتن، معاویه ابن ابی سفیان چی کارستانی کرد؟ دقیقاً در یک جمله عرض کنم که تمام معیارهای زیبایی را که پیامبر بزرگوار اسلام در طول 23 سال در جامعه پیاده کرد، همه اینها را بنی امیه از بین برد. معاویه ابن ابی سفیان دوباره جامعه را به طرف جهالت کشان، دوباره مسئله قوم و قومیت را مطرح کرد. اینجا و بعد از او وقتی یزید ابن معاویه به قدرت رسید، کاملا از پدر بدتر و بدتر دیگه علنا فساد میکرد، علنا شراب میخورد، علنا فسق میکرد، با عنوان یک خلیفه
اسلامی و علنا کفر یزید عجیب است. شاید بعضی هنوز هم متاسفانه که یک عده‌ای که اینها به ظاهر خودشان را مسلمان میگن اما دقت ندارن که چگونه از کی تعریف میکنن. هنوز هم ممکن است که یزید را مستحق لعن ندانند، در حالی که بنده مطالعه کردم علمای بزرگ اهل سنت میگه که باید یزید را لعن کرد، برای اینی که قرآن کریم میگه که بر ظالم باید لعن کرد. ظلم بالاتر از اینه که سید جوانان اهل بهشت را یزید به شهادت رسان، او را به قتل رسان، بناهن او مستحق لعنت است. و اینه که از اون بالاتر یزید کاملا واضح و صریح کفرش را بیان کرد در اون اشعاری که داره که منسوب به یزید است. همه علما و مورخین نوشته‌اند که یزید گفت لعبت هاشم فی الملک ولا خبر جا ولا وحی نزل. اصلا بنی هاشم یعنی پیامبر اکرم آمد با حکومت یک بازی کرد و نه اگر نه اصلا هیچ خبری، هیچ وحی نازل نشده، ولا وحی نزل. این چی رو میگه؟ اصلا منکر میشه کاملا قرآن کریم را. اینجاست که امام حسین علیه السلام که وظیفه داره در مقابل باطل مثل یزید باید قیام کنه، اینجاست که میگه مگر شما نمیبینین که به حق عمل نمیشه و باطل رشد کرده، مردم به طرف باطل میرن؟ چرا؟ برای اینه که اون کسی که در رأس خلافت اسلامی هست خود او مروج فساد است، خود او مروج فسق و فجور است. اینجا امام حسین علیه السلام نیامد که به اصطلاح با یک دکاندار کوفه یا مدینه بگه که تو چرا مثلا کم فروشی میکنی، چرا ظلم میکنی. امام حسین علیه السلام این مطلب را چیز زیبا درک کردن، متوجه شدن که مسئله منکر را باید از سر با اون کسی که انتشار میده منکر را، اون کسی که رایج میسازه منکر را، باید با او مبارزه کرد. و اینجاست که گفت من با یزید بیعت نمی کنم و باید در مقابل او قیام کنم. منتها عرض کردم که این جریان حق و باطل در طول تاریخ وجود داشت، اما وضعیت و موقعیت امام حسین علیه السلام با انبیای الهی از جمله پیامبر بزرگوار اسلام یک فرقی داشت. اون فرقش در کجا بود؟ که کار را هم دشوار ساخت و از این ما نتیجه میگیریم برای همین امروز ما. فرقش در این بود که در مقابل انبیای الهی، به عنوان مثال در مقابل حضرت ابراهیم خلیل، مشرکین بودن، بت پرستان بودن، نمرود که دعوای خدایی داشت، یا در مقابل حضرت موسی پیامبر فرعون بود که خودش را خدا میدانست. اینجا دو جبهه کاملا روشن و مشخص بود که یکی خدا پرست، دیگری بت پرست. همینطور در زمان پیامبر بزرگوار اسلام کاملا مسئله روشن و واضح بود. یک طرف پیامبر بزرگوار اسلام که از حق و عدالت و خدا و پرستش خداوند تبارک و تعالی می گفت، از اون طرف در مقابل پیامبر اکرم چی کسانی بود؟ اون کسانی که اینها مشرک بودن، اینها بت پرست بودن، پس چهرهشان کاملا مشخص بود. اما اونی که خیلی به اسلام ضربه زد و هنوز هم ضربه میزنه، این چهره منافقین است. اون کسانی که به ظاهر خودشان را مسلمان میگن اما در باطن کاملا
مخالف و حرکتایشان کاملا متغیر است با قرآن و سیره پیامبر بزرگوار اسلام، که قرآن کریم سوره دارد به نام منافقون. آیات قرآن زیاد است در رابطه با همین منافقون، اینهایی که انفاق، اینهایی که نفاق، ببخشید، اینهایی که نفاق کردن. منافقون یعنی اینه که به ظاهر به اصطلاح دبل فیس، به ظاهر خودت می آمدن میگفتن که ما مسلمان هستیم، اما در باطن تیشه به ریشه اسلام میزنن. امام حسین علیه السلام با چنین گروه روبرو هست، یعنی این کسانی که خودشان را مسلمان میدانستند، به ظاهر نماز میخواندن، اما معرفت، عرض کردم چند شب در رابطه با معرفت، خب اول معرفت و شناخت خدا و بعد معرفت و شناخت دین و معرفت و شناخت پیامبر و اهل بیت پیامبر از جمله ضروریات دینی است برای هر مسلمان، که ما همانطوری که معرفت و شناخت ما، بصیرت ما باید در رابطه با حضرت باری تعالی خداوند متعال روز به روز بیشتر شود، باید معرفت و شناخت ما در رابطه با پیامبر، قرآن و اهل بیت و امام. وقتی ما از امام معرفت و شناخت نداشتیم، اون وقت است که جنگ نهروان به وجود می آید، اون وقت است که جنگ صفین و جمل در مقابل امام و حجت خدا با وقوع می پیوند، و اون وقت است که عاشورا درست میشه، چون از امام شناخت ندارن، امام را معرفت ندارن. این یک. و ثانیاً یکی از مصیبت هایی که در قیام عاشورا متاسفانه وجود داشت، این هوای نفس، که حالا انشالله یک شب عرض خواهم کرد. پس بناهن امام حسین علیه السلام با چنین افرادی در مقابله هست. اینجاست که مسئله امام حسین علیه السلام فرق میکنه. اما امام حسین علیه السلام، پس عرض شد، مهمترین هدف امام حسین علیه السلام احقاق حق است، اینی که حق را در جامعه پیاده کنه و باطل را از بین ببره. و این بزرگترین درس است برای ما هم برادران و خواهران، که ما پیرو حق باشیم. حق یعنی خدا، حق یعنی دستورات خدا و فرامین خدا، ولو این حق از زبان یک کسی باشه که از ما کوچکتر باشه، ولو فرزند ما که از ما کده به اصطلاح سنش به مراتب کوچکتر است، اولاد ما، دختر ما، پسر ما، اگر یک سخن حق را میگه باید بپذیریم. از مشکلاتی که یک از کسانی که در زمان پیامبر و بعد از پیامبر بودن مشکلشان همین بود که حق را نپذیرفتن. این یک درس مهمی که از امام حسین علیه السلام میگیریم، اینه که باید در زندگی پیرو حق باشیم. و ثانیاً اینه که یکی از مهمترین اهداف آقا امام حسین علیه السلام، همانطوری که خود آن حضرت فرمودن که من قیام میکنم برای اینه که امر به معروف و نهی از منکر را در جامعه پیاده کنم. برادران و خواهران، میخواهم یک چند دقیقه مختصر در این رابطه که خیلی مطلب مهم است خدمت شما مطالب عرض کنم. یکی از واجباتی که بر همه مسلمان ها واجب است، مسئله امر به معروف و نهی از منکر است. یعنی چی؟ یعنی قرآن کریم میگه که شما بهترین امت ها هستین. چی شرط داره؟ به شرط آن که امر به معروف و نهی از منکر کنین. در سوره آل عمران میفرماید پس ما وظیفه داریم امر به معروف و نهی از منکر را، منتها با حفظ شرایطش. یعنی چی؟ یعنی اینه که وقتی ما یک منکر را میبینیم، یعنی چی منکر را میبینیم؟ یعنی اگر میبینیم یک کسی طرف گناه میره، معصیت، مثلا حالا با عنوان مثال یک عده از جوانان میخواهند مثلا برن برای مثلا قمار زدن، با عنوان مثال
یا یک گناهی، یک معصیتی، یک جلسه ای که اونجا گناه و معصیت میشه. خب ما وظیفه داریم که اینها را باید نهی از منکر کنیم، از این منکر اینها را دور بسازیم. چی کار باید بکنیم؟ باید با زبان لین، با لطف خوش، با محبت، با حفظ آبرو، مبادا آبروی اینها را بریزانیم. اگر یک جوانی، یک دختری، یک پسری حالا ممکنه از روی سهو و خطا، از روی نادانی به طرف گناه میره، نباید آرام بشینیم، اما از اون طرف هم حفظ آبروش باید داشته باشیم. باید به اصطلاح دو به دو که کسی دیگه نباشه و او باید بفهمانیم عزیزم این حرکتی که میکنی، این عملی که انجام میدی، این خلاف شرع است، خلاف دین است و این وظیفه همه ما هست. پدران و مادران مهمترین وظیفه را دارند در مقابل امر به معروف و نهی از منکر. یعنی چی؟ یعنی این فرزندانشان را در همون سن طفولیت، در همون سن به اصطلاح 6-7 سالگی، اینها را باید با دین آشنا بسازند. در کلاس‌های دینی، در کلاس‌های قرآن اینها را باید ببرن، یا خودشان اگر خودشان نمیتونه حتما باید اینها را در کلاس‌های دینی ببرن. این برادر و خواهر بزرگوار که در این روز عاشورا ما از امام حسین علیه السلام درس میگیریم، اگر سوال شود که امام حسین علیه السلام اصحاب و یارانش آمدن در روز عاشورا به شهادت رسیدن، حضرت زینب کبری و ام کلثوم اهل بیت امام حسین علیه السلام به حسارت رفتن، ما هم اشک میریزیم که باید بریزیم، گریه میکنیم، عزاداری میکنیم، اما هدف امام حسین علیه السلام فراموش نشه. این طور نباشه که ما از امر به معروف و نهی از منکر که مهمترین هدف از قیام آن حضرت امر به معروف و نهی از منکر بود فراموش شود. همین حالا ما در یک امتحان بسیار مهم قرار داریم. به قول بزرگان که ما همین زمانی که در زمان کرونا هستیم که مساجد و مراکز دینی بسته هست، این بدین معنا نیست که ما مسئولیت ما تمام شد، دیگه وظیفه نداریم. آقا ما چی کار کنیم؟ خب مسجد بسته است. نه، تا جایی که امکان داره. الان الحمدلله، خدا را شکر، واقعا این نعمت بزرگی است که خدا به ما داده. همین هم نعمتی است که به ما عنایت شده. از همین هم سوال میشه خب شما در یک زمان وجود داشتین، چرا فرزندت به فساد رفت؟ میگه آقا ما در زمانی بودیم که اتفاقا همون اولادهای ما رو ما میخواستیم ببریم به مسجد، اما مشکل کرونا بود، به مسجد رفتن نمیتونستیم. آقا کرونا بود، مسجد بسته بود، اما آیا دیگه وسایلی وجود نداشت؟ آیا از طریق یوتیوب و اینترنت و زوم و این وبسایت ها و اینها نمیتونستی که فرزندانت را ببری در کلاس های دینی و قرآنی؟ نمیتونستی اینها را، مسائل دینی را برایشان یاد بدی؟ الحمدلله الان وسایل زیاد است. اکسکیوز و دلیل ما نداریم که بگوییم که نه والله قاصر نیستیم، مقصر میشیم اگر کوتاهی کنیم. البته همه شما عمل میکنین. من باب وظیفه میخواهم عرض کنم که برادران و خواهران، امام حسین علیه السلام خودشان فرمودن ان امر بالمعروف و انها عن المنکر. من برای امر به معروف و نهی از منکر قیام کردم و امروز الحمدلله برای این اولادهای ما، حالا بگوییم اگر اینا مثلا مشکل زبان دارن فارسی، به همین زبان انگلیسی الحمدلله خیلی جلسات هست، هم جلسات دینی، کلاس‌های قرآنی همه هست الحمدلله. مبادا ما غفلت کنیم که امام حسین علیه السلام بزرگترین هدفش امر به معروف و نهی از منکر بود. پیامبر بزرگوار اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن اگر در جامعه امر به معروف و نهی از منکر نادیده گرفته شود، از بین بره، اون وقت است که در اون جامعه بدترین انسانها تسلط پیدا میکنه، به قدرت میرسه و اون وقت دعای بزرگان هم به اجابت نمیرسه. چرا؟ به خاطر ترک امر به معروف و نهی از منکر. سخن زیاد است ولی درسم که وقت بیشتر گرفته شود، میخواهیم یک توسل هم داشته باشیم. مسئله امر به معروف و نهی از منکر از مهمترین
موضوعات است که حالا انشاءالله اگر باز توفیق داشتم در این رابطه بیشتر خدمت شما عرایضی خواهم داشت. پس برادران و خواهران، مطلبم را جمع کنم امروز در رابطه با دو موضوع که در عاشورای امام حسین علیه السلام تجلیل کردیم. خوشا به حالتان که تجلیل کردین از عاشورای امام حسین و این شبها و روزها عزاداری میکنین. امام حسین علیه السلام فرمودن من به خاطر اینی که حق در جامعه پیاده شود و باطل از بین بره و برای امر به معروف و نهی از منکر قیام کردن. این را همیشه در نظر داشته باشیم. خداوند به همه ما توفیق بده تا بتانیم که به دستورات قرآن، فرمایشات پیامبر اکرم و اهل بیتش و سخنان آقا سید الشهدا همه ما عمل کنیم انشاءالله. یک توسل و التماس دعا. صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله. مصیبت امروز بزرگترین مصیبت است. هر قدر اشک بریزیم کم است. جریانات امروز زیاد است، فقط مختصر عرض کنم اینی که امام حسین علیه السلام بعد از آنی که اصحاب و یارانش همه به شهادت رسیده، سر به نیزه بی کسی تکیه داد، فرمود هل من ناصر ینصرنی، آیا کسی هست مرا کمک کنه، از حریم اهل بیت پیامبر دفاع کنه. آمد با اهل بیت ودا کرد، وارد میدان شد، اینها را موعظه کرد اما به دل کور اینها اثر نکرد. بعد گفت حالا که با من میخواهین بجنگین پس بناهند با من تن به تن بجنگین. عمر سعد گفت خب این خواستهت قبول است. تن به تن آمدن با امام حسین علیه السلام جنگیدن، اما امام حسین علیه السلام که بازوی حیدری داره یکی یکی از اینها را به درک واصل کرد. عمر سعد دید که اگر اینطور ادامه پیدا کنه دیگه کار به جایی میرسه که همه را امام حسین علیه السلام به قتل خواهد رساند. اینجا نقض پیمان کرد، ناجوان مردانه گفت حمله کنین، همه با هم یورش ببرین بر حسین ابن علی لا اله الا الله. یک وقتی زمین کربلا بلرزه در آمد، امام حسین علیه السلام از صدر زیر و زمین کربلا صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله. حضرت زینب سلام الله علیها از دل زینب یه نگاه میکنه، چی میبینه؟ شمع روی سینه امام حسین علیه السلام میخواه سر از بدن امام. در روز عاشورا افلاکیان گفتن شد کشته شایدین حسین سلطان آزادی. از سرور عزیزم جناب حاجی آقای وحیدی خواهش میکنیم که انشالله با اون لحن زیبایی که داره همه ما را انشالله با فیض برسانن. جناب حاجی آقای وحیدی انشالله ما را مستفیض کنین با روزیتان انشالله. سلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت فبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. دلها بفرش كربلا کنار بین العالمین. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عالم أمامه گل رخسار حسین است. چیکار کردی ابی عبدالله با دلهای ما؟ یه نوکر در خانه هستیم حسین جان، اما اول محرم که می شود غمهای عالم به روی ما می آید. عالم همه محو گل رخسار حسین است. ذرات جهان در عجب از کار حسین است. دانی که چرا امسال عزیزان شما منزل با ابی عبدالله عزاداری کردید، به مادرش زهرا تسلیت گفتید. امروز روز عاشوراست، ملائکه آسمان و زمین عزادارند، اما اگر امسال مسجد نیستیم از همین خانه ها با حسین امرام و امرا هستیم. داری که چرا خانه حقش سیه پوش، یعنی که خدای تو عزادار حسین است. همچون روزی روز عاشورا برای ابی عبدالله از همه طرف غمهای عالم آمد، اما اون لحظه‌ای که برای ابی عبدالله از همه لحظات مشکل‌تر بود، اون لحظه‌ای بود که ابی عبدالله آمد برای وداع خانواده. خواهرها شما بهتر می‌دانید که یک مرد خانه چقدر مهم است. ابی عبدالله تنها مرد است که دارد می‌رود میدان، اما دارد خانواده را تنها می‌گذارد. زینب کبرا چه حالی دارد؟ نازدانه ابی عبدالله چه حالی دارد؟ امام زمان معذرت میخوام، میدانم شما را متأثر میکنم با این روزن. انشاءالله روی عزیزان فیض ببرند. اون عزیزانی که در مسجد بودند از امیر میخواستند که برایشان این روزه را بخوانند. روح بزرگ مرحوم حضرت آیت الله ساجدی الوداع دان ز شما
سفرم دور و دراز است و آب می‌خواهم از شما شما
طيب الله احسن. خداوند به همه عزاداران، همه روضاخوان ها، همه ذاکرین اجر خیر نایب بفرمایید. شبیه جان اجازه از دعا اگر جواب بفرمایید. اللهم انا نسالك وندعوك باسمك العظيم الاعظم العز الاجل الاكرم بحق محمد و آله 10 مرتبه از صمیم قلب بلند بگو یا الله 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 یا الله. روز عاشوراست، نزدیک به اذان ظهر، وقت انشاءالله استجابت دعا. بگرد گرفتارن، مشکلات دارن، مریض دارن، حاجت دارن. مهمترین حاجت ما فرج مولای ماست. همه با هم این آیه شریفه را برای رفع گرفتاری ها و مشکلات و شفای بیماران و برآورده شدن حاجات همه با هم هر جا هستی این آیه شریفه را 5 مرتبه بخوانین و دعا میکنین. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. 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 خدایا پروردگارا، عمده دعای ما این است در این روز عاشورا و حق آقا سید الشهدا و شهدای کربلا، عدالت گستر جهان حضرت مهدی موعود امام زمان ما را برسان. خدایا پروردگارا دعای ما را به اجابت برسان. اون گناهانی که باعث حبس دعا میشه خدایا پروردگارا اونها را ببخش و بیامرز. اللهم اغفر لی الذنوب التي تحبس الدعا. خدایا پروردگارا اموات گذشتگان در این روز عاشورا همه چشم برا هستند. خدایا همه ایشان استاد بزرگوار ما حضرت آیت الله حاجی آقای ساجدی آج خانمشان، همه خدمتگزاران بدین، همه اقامه کنندگان عزای امام حسین علیه السلام که از دنیا رفتن، همه را از ساحه غریق رحمت خیش بگردان. خدایا پروردگارا مریضان مسلمین، مریضان منظور، آنهایی که التماس دعا کردند پروردگارا به حق علی اصغر امام حسین علیه السلام از ساحه شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. خدایا پروردگارا این خواهران و برادران عزاداری کردند، در خانه هایشان را تکیه خانه درست کردند، مستمع بودند، به هر نوع خدمت کردند. این عزیزان جوانان عزیزی که این برنامه را تدارک دیدن، این عزیزان MEP، خدایا پروردگارا همه خدمتگزاران بدینهایی که این برنامه ها را حمایت کردند و مجالس امام حسین را در هر کره نقاطی از این کره خاکی در این زمین، هر جایی که مجالس امام حسین علیه السلام را حمایت کردند، خدایا پروردگارا خیر و برکت، عافیت و سلامتی برایشان عنایت بفرما. خدایا پروردگارا این ذکر و توسل را از همه ما به شایستگی قبول بگردان، حاجات مشروع اما برآورده به خیر بگردان. و حرمت سوره المبارکه الفاتحه مع الاخلاص و الصلوات. اللهم صل علی محمد. فقیرش باید بزنی یا بعد اینجوری کنی؟ فهمیدی؟ بسید باید اعلام کنی. از همه قبول باشه حاجی شبیر جان. خداوند انشالله قبول کنه از شما، از همه عزیزان. وقت آذان است. از شما هم قبول باشه. التماس دعا داریم انشالله. برادر ما همین رضا جان ایرانی آذان میتن انشالله. قبل از آذان میخواستم یک یادآوری کنم که بینندگان عزیز
امشب شام غریبان است. برنامه امشب انشاءالله 8:25 شروع میشه انشاءالله. So tonight's program will begin at 8:25 p.m. Our live stream for tonight, Sham al-Ghariban. Our program continues. So now our dear brother Qadi Hamid Reza Tehrani will be doing Azan. It is namaz time here on the East Coast, New York City time. So without taking anybody else's time, آقا شما چیز گفتنی دیگه داره؟ خواهش میکنم التماس دعا داریم وقتی التماس دعا آقا انشالله امشب بریم بر نماز. انشالله خدا بسجد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف. همین جان بفرمایید. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والآن أداهم أشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والآن أداهم أشهد أن مولانا أمير المؤمنين علي ولي الله اللهم صل على محمد أشهد أن مولانا أمير المؤمنين علي حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأمان حي على خير الأمان
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الكمال الشفي مسيد على الصوت بر محمد وآله السلامات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. Thank you so much, dear brother. Inshallah, Ahmadi Namaz Mission. Our program continues once again. Just a reminder, our program continues tonight, Sham al-Hariban at 8:25 p.m. Binindagان Aziz. And Barname Imshab, inshallah, 8:25 شروع میشه. Please join us. Thank you. And if you haven't done so already, please give our video, our live stream, a thumbs up and subscribe to our channel. The link is somewhere down below. So please subscribe to our channel, and inshallah, iltimas dua. We'll see you guys later tonight. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.